Сонг дагъы да эсгермеге сюемен, къардашлар, гетди байрамыбыз. Эсгермей къойма да сюйген эдим, эсгерме де эсгерейим. Неге тюгюл эсе де, байрам гюнде де болду. Билемен, кёп жамаатыбызны кёп яны дортунлашгъанын да билемен. Кёп халкъ, янгыз бизде тюгюл, Дагъыстанда да. Кёбюсю бирлери ачды бешинде. Шу шайтан айтагъан ойгъа тынглап, кёбюсю, къардашлар, бирлери дёртюнде ачгъанлар бешинде ачгъанланы сёгюп, ярамайгъан эте, ялгъанчылар эте. Бешинде ачгъанлар дёртюнде ачгъанланы сёгюп, ярамайгъан эте. Къардашлар, дёртюнде ачгъанланыки де, шоланыки де тюз. Шоланы артындан сёйлемек де гюнагьдыр. Саудия булан этгенлеге де сёйлемеге ярамай. Неге тюгюл эсе, олар да бусурманланы башын тутуп, миллионлар булан халкъны оразасын да негьакъ ялгъан булан ачдырып, азгъына иманы бар адам шону бойнуна алмажакъ. О кюйде бизде бешинде ачгъанлар да, шолар да, къардашлар, бешинде ачгъанлар да ялгъан зат булан, минглер булан, миллионлар булан бусурманланы оразасын ачдырып, Аллагьны алдына бир азгъына мискъалла зарра чакъы иманы бар адам шону да бойнуна алмажакъ, къардашлар. Къайсыбыз алып бола этебиз? Къайсыбыз этебиз шону десек, бирибиз де этмейбиз шундагъылар. Бизин йимик башгъалар да этмежек. Гьар заманда да айрыла бу. Нечакъы да бары да сёз де, бары да питне де битежек эди. Саудия ачгъан заманда ачып, Саудия тутгъан заманда тутуп къойса, бирлик учун битежек эди. Нечик де бизде о бирликге гелмеге къыйын да бола. Биревлер бола, неге биз байрам намазны къылып къоймайбыз дёртюнде дегенлер бола. Савлай Дагъыстангъа къаршы чыгъып байрам намаз да къылып да болмай, савлай Дагъыстангъа къаршы чыгъып, эте бир. Экинчилей, лап яхшы болажакъ эди, лап арив болажакъ эди, башыбызны тутгъанлар халкъгъа арив кюйде. Оланы да ялгъанчы этмейбиз, оьзю гьажгъа барабыз. Миллионлар булан халкъ гьар йыл Арафагъа да чыгъабыз, гьажи де къылабыз. Оланы ялгъанчы этсек, алайса гьажгъа да бармай къалмагъа тарыкъ. Оланы ялгъанчы этмек де, къардашлар, тюз зат тюгюл. Шоланы ялгъанчы этип, шоланы динден чыгъарагъан этмек де, шо да шайтанны ойларындандыр. Инсан савлай Рамазан айны ичинде этген ибадатын, гъыйбатны да, бугьтанны да сёйлеп, оьзюню бары да этген ибадатын да пуч этмеге тарыкъ тюгюл. Яхшы зат болажакъ эди, башыбызны тутгъанларыбыз айтгъан эди буса, нафсул амал учун, оьзюгер саялы адам, дёртюнде ачма сюегенлени ачма ихтияры да бар, бешинде ачма сюегенлени ачма ихтияры да бар. Амма дёртюнде ачгъанлар да, бешинде ачгъанлар да халкъ байрамы бир болсун учун, ораза тутгъанлар тутмагъанлагъа юрюсе, маънасы болагъан саялы, байрамын бешинде этип къоябыз деген болгъан буса, бары да къалмагъалы битип къалар. О мен ойлашагъан зат. Может, тюз ойлашмайман да, билмеймен. Шолай ойлашаман, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, шо шайтан айтагъан ойгъа да тынглап, бир-биревню билмей туруп, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: ислам динни, инсанны ислам динин безендиреген затлардандыр, арив затлардандыр, эгер де инсан оьзюгер тийишсиз затлагъа сугъулмай къалса деген. Шолай затлардан, къардашлар, оьзюгер бир масъала гелген заманда, نصف العلم لا أعلم. Гьатта алимлеге де айта: نصف العلم لا أعلم. Илмуну яртысыдыр оьзю билмейген затыны алим адам билмеймен деп айтмакъ. А жагьил адам билмеймен деп айтмакъ, къардашлар, дагъыдан да бек тюрдюр. Сонг, къардашлар, бек эрши ишлерден, бек асси ишлерден Аллагьу Таала, бир-бирлерде эсиме геле, нечик шолай адамны Аллагьу Таала ерге юртдуруп йибермей. Ораза байрамны, гьатта Магьачкъалада болду, гьатта Буйнакскиде де болду. Бирев айта, тюкенге аз замангъа бир зат алма гирген эдим, ачылгъан тюкен бар деп айтып, деди. Шу аз заманны ичинде мени гёз алдымда гетип алгъан чакъы гьаракъы шише деп айта, пакетлер булан. Ораза байрамны. Бу ораза байрамны кёп жагьил яшлар бар эди деп айта, Магьачкъалада аякъда гьаран эретура эди. Нечик ер гётере шолай адамны? Нечик болмагъа тарыкъ шо гьаракъыны сатагъан адамны масъаласы? Аллагьу Таала ер юртдуруп йибермейген де яхшы шолай адамны. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шолай ораза байрамны этегенлени Аллагьу Таала нечик къоюп турагъанына ажайып боласан, къардашлар. Бусурман да болуп, бусурман ата-анадан да тувмагъа тюгюл. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шолай бусурман къардашларыбызны тюзлесин, я Аллагь. Аллагьу Таала оланы тюз ёлгъа салсын, биз де сююнмейбиз олар о ёлну тутгъанына. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьатта капир адам оьлген заманда да, гьатта жугьутлар оьлген заманда да, оьзюгер шончагъа кёп гьилла-макруну къургъан, оьзюгер не боламса яманлыкъ этип турагъан жугьутлар, Шоланы арасында бири оьлген заманда да, гьатта бир жувунну гётерип барагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йылагъан. Асгьабалар: «Я Расулаллагь, неге йыладынг?» — деген заманда: «Нафсун уфлитат минни илан нар», — деген. «Мен къыйналаман, шу жугьут мени диним оьзюгер етишгинчеге», — деген. Оьзюгер етишгинче, оьзюгер иман гиргинче юрегине, бусурман болуп болмай, оьлюп, капир кюйде жагьаннемге гетгенине къыйналып йылайман деген. Мени умматымдан бир адам. Шо жугьутгъа къыйналгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз, къардашлар, дагъы да бек къыйналмагъа тарыкъбыз шолай бусурман къардашларыбызгъа асси ишге белсенеген. Гьарам ишни этеген кафелерибиз бар буса, гьарам затланы сатагъанлар бар буса, о кюйде башгъа тюгюл, анаша болсун, о кюйде башгъа тюгюл, шпаклар дейми, адреналинлер дейми, бары да шу халкъгъа зараллы затланы сатагъанланы гёрген заманда, оьзюню юртунда болсун, оьзюню къурдашы болгъан заманда, къысып авзун да индемей турмагъа тарыкъ тюгюл, бу мени эрши гёрежек деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, эгер де ола мени Макканы агьлулары ташлажакъ, мени агъам Абу Лагьаб магъа къаршы туражакъ, Абу Суфьянлар, булар Макканы бийлери магъа къаршы туражакъ, мени къыйнажакъ деп, оланы бетин де, оланы хатирин де ойлашып, ислам динни яймай къойгъан эди буса, къардашлар, биз бугюн бусурманлар болмас эдик. «Къулил гьакъкъа валав кана муълиман», — деген. Нечакъы яман буса да, нечакъы эрши буса да, гьакъны сёйлегиз деген. О адам магъа эрши къаражакъ, бу адамны магъа хатири къалажакъ, бу адам мени сюймежек деп айтып, гьакъны яшырмагъа тарыкъ тюгюл. Нечакъы ачытдыра буса, гьакъны айт деген. Къардашлар, бирев булан къурдаш болгъандан эсе, бир гьаким сени сюйгенден эсе, бир байлар сагъа абур-сый этгенден эсе, сен ялгъанны айтып, къардашлар, гьакъны айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Фирдавс женнетлерде хоншу болгъан кёп яхшыдыр, къардашлар. Бу къысгъа оьмюрде оьзюню яшавун ойлашып яшагъандан эсе. Билигиз, шу гьакъны айтагъан адам булан Аллагьу Таала болажакъ экен. «Фа иннагьу ла язиллу ман валайта ва ла яиззу ман адайт». Ол Аллагьдыр бир заманда да оьзю сюеген адамны тёбен этмейген Аллагь. Ол Аллагьдыр бир заманда да оьзю сюймейген адамны оьр этмейген Аллагьдыр, дей. Шол Аллагьгъа, Аллагьу Таалагъа аркъа таянмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Гьакъны сёйлеп, Пайхаммарны досу болмагъа тарыкъ. Гьакъны сёйлеп, Аллагьны досу болмагъа тарыкъ. Гьар адамгъа, гьар этген асси ишине рази болуп, ону бу дюньяда ону сюйдюргенден эсе. Аллагьу Таала сюегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген заманда кёплер, бирлери динден чыкъгъан. Бирлери айтгъан: «Ислам динни иши битди, гьали Пайхаммар да оьлдю», — деп айтып, бирлери капир болгъан. Мусайлиматул Каззаб деп айтагъан, «Мен пайхаммар деп айтагъан, пайхаммарман», — деп айтагъан адамны артындан тюшген бирлери. Омар асгьаба къылычын да сувуруп айлана болгъан: «Ким Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлген деп айтса, шону башын гесип тюшюремен», — деп айтып. Абубакар Сыддыкъны айтгъан сёзю бар, гьали болгъунча да, бу сагьатда да оьзюню эсгерген заманда инсанны юреги къартыллайгъан. «Ман кана ябуду Мугьаммадан фа инна Мугьаммадан къад мат. Ва ман кана ябудуллагьа фа инналлагьа гьайюн ла ямут». Ким Аллагьгъа, ким Мугьаммадгъа къуллукъ эте буса, Мугьаммад оьлдю деген. «Ва ман кана ябудуллагьа фа инналлагьа гьайюн ла ямут». Ким бири болгъан Аллагьгъа, даим къалагъан Аллагьгъа къуллукъ эте буса, шол Аллагьдыр даим къалагъан Аллагь. Бир де оьлмейген Аллагь, къардашлар. Шо Аллагьыбыз бизин бар, Рамазан айда да бар. Шо Аллагьыбыз бар бизин Рамазан айдан сонг да бар, къардашлар. Шол Аллагьыбыз бар биз борчлагъа гирген заманда да, авругъан заманда да, къардашлар. Чарасызлыкъгъа тюшген заманда да, бары да къурдаш, къардашыбыз ташлагъан заманда да шол Аллагь бар бизин булан, къардашлар. Шол Аллагьгъа, Аллагьу Таалагъа аркъа таягъанлардан, шол Аллагьу Таалагъа бизге ризкъы да, ниъмат да, яшлар да, парахатлыкъ да берген Аллагьу Таалагъа Рамазан айдан сонг да, къардашлар, тийишли кюйде шюкюр этегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьакъны гьакъ кюйде гёрегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Батилни батил кюйде гёрегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Жамаатны бирлешдирегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, жамаат булан, имам булан юрюйгенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Мен бусам да, менден сонг ким гелип къалгъан заманда да имам айтагъан кюйде юрюйгенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Имам айта буса, имам гётережек. Имам башгъа затны айтгъан заманда имам оьзю гётережек бар затны. Имам айтагъан кюйде юрюйгенлерден болма Аллагь насип этсин. Межитлерибизден, къардашлар, жамаат намазланы, жума намазланы къылгъан заманда шу клетканы ичиндеги жымчыкъ къачып чыгъагъандай йимик, къачып чыгъагъанлардан да болмайыкъ, къардашлар. Жумада бир керен гелебиз жума намазгъа. Жумада бир керен. Шонда да къайда чалт къыла экен, къайда тез бите экен деп айтагъан жуманы излегенлерден болмайыкъ, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, яхшы амаллагъа алгъасайгъанлардан этсин бизин, я Аллагь. Шолай яхшы амаллардан, къардашлар, Рамазан ай битген заманда да сюннет оразалагъа белсенмек, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта Абу Гьурайратдан радияллагьу ангьу: «من صام شهر رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله». Ким Рамазан ай ораза тутса, арты булан алты гюн Шаввал айдан да тутса, шо адам савлай йылны ораза тутгъандай йимикдир деген. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала айта: «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها» деген Анъам деген суратында. Ким бир яхшы амалны этсе, шогъар 10 савап язылар деген. Рамазан айда 30 гюн ораза тутгъаныбыз бизин бола 300 гюн, алты гюн ораза тутгъаныбызгъа да бола 60 гюн, шо кюйде савлай йылны ораза тутгъандай йимик боладыр деген, Рамазан айны арты булан алты гюн Шаввал айдан тутса. Шо кюйде гьар бир айдан айямил бид деп айта, ай ярыкъ гечелер ораза тутса, уьч гюн айдан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан Абу Гьурайратгъа радияллагьу ангьу: «Гьей Абу Гьурайрат, сен уьч затны къойма», — деген, — «оьлгюнчеге». Биринчиси, намаз жувунгъан гьалда юхламай къойма деген. Гьар заман гече ятагъанда намазда жувун деген. Экинчиси, гьар айдан уьч гюн ораза тутмай да къойма деген, ай ярыкъ гечелерде. Ва сен зугьа намазны да, зугьа намазны да, Аллагьу Таала сагъа берген савлугъуна этеген шюкюр намаздыр зугьа намаз, шо зугьа намазны да сен къойма деген. Шулай сюннет оразалагъа, къардашлар, шулай яхшы амаллагъа белсенегенлерден этсин, я Аллагь, бизин. Лап да яхшы амаллардан да деген алты затдыр деп айта. Яхшы амаллардан бирлери, бириси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аби Маликден Ашъариден, лап яхшы амаллардан бирисидир душмангъа къылыч булан къазават этмек. Экинчиси, исси гюнлер. Биз излейбиз салкъын гюнлени. Алдынгъы асгьабалар излей болгъан исси, яллавлу гюнлени, кёп савап бола деп айтып, исси гюн ораза тутмакъ. Оьзюгер къыйынлыкъ гелген заманда «إنا لله وإنا إليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله» деп айтып, сабурлукъ этмек. Эришивлюкню къоймакъ оьзю тюз буса деген. Намазгъа, жамаат намазгъа, янгур бар буса да, исси гюнлер буса да, жамаат намазгъа да алгъасамакъ ва сувукъ заманда, къыш вакътиде, гьали чи исси уьйлер де бар, салкъын ерде мекенли кюйде намаз жувунаман деп айтып, инсан мекенли кюйде намаз жувунмакъ, шулар, къардаш, яхшы амаллардан деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай яхшы амаллагъа алгъасайгъанлардан болайыкъ, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бир-бирибизге багъып бакъгъан якъдан бир этсин, я Аллагь. Юреклерибиздеги ачувну тайдырсын, тиллерибиздеги гъыйбат, бугьтанны тайдырсын, я Аллагь. Шунда жыйылгъанда йимик Аллагьу Таала Фирдавс женнетлерде жыйсын, я Аллагь, бизин. Гьакъны сёйлейгенлерден этсин. Батилни гёрген заманда, инкар ишни гёрген заманда, шондан арек болагъанлардан ва башгъаланы арек этегенлерден этсин, я Аллагь. Яхшы амалланы ачгъыч этсин, яман амалланы бегитеген кирит этсин, я Аллагь. Аллагьу Тааланы досу болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан Фирдавс женнетлерде жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.